Nameyê Şêx Seîd nawo ro, jo mango dewletê şima anî qise kenî nî ser de. Biyar war, şima eşkenê biyar war, quwetê şima esto. Ma semê zonê xo bicûy. No semeda dîyar ma de yenê warê. Qelbê ma û mezgê ma de cuyêne. Ger wazen ez nê domane nanê ro. Şima zûnê, werê tey zaneyonê 5000 serr o, 12000 serr o esta û hetonî ew çi heyf o, 56 serr o, çi ma vaj Zazayê mîyonî, merkez Zazalar yanî. Çi Zazayê veroj. Zazayê ma key enê welato ma tede cuyênê, kê estê. Pê cematona re re pê şexona re re. Zazayê kultur ma ra, zon ma ra, urf û edet ma ra vistî dûr. No semeda Gaxan, serneweyê şarê Zazan tê zimê welatê ma de dewam bena. Zimê welat. Yanî Kuzey Zazaları. Welat her ser bimbarek bena. Şar reşeyîş keno, dono pîre, zurna dono pîre, şeno geştê xo wazeno, koma hacê ci çi ye, şêne ey vînenê. Ma hes kerd sey Zazayê xoser, yanî bağımsız Zazalar. Sey Zazayê xoser emser ma ena Gaxanê xo, Gaxanê xo, zagon xo, enê tarîx xo newi ra Zazayê mîyonîn û veroj Diyarbekir de vêşî zaf ê, ma etya bimbarek bikirin. Ma Zazayê xoser ena ser qerar guret, êr tam ewro 47 roja embazêkê ma şew roj nêverda gêre. Ma siftê etya ma salonê nêdî, ma waşt yo salona rind, gird, pak, yo co pak id, yo şewa oneyn ronere. Salon zerrê bajar de ma nêdî. Unîversîte, Dîcle Unîversîte de ma salon dî, konferans, 15 Temmuz, Dîcle konferans, unîversîte konferans salonê ma tepişt, îzin guret, îzin sinî hend zor o. Vanê senatçî şima çi kilam vonê? Kam o? Numarayê, yanî TC kimlik numaralarına kadar. Pîrû biyarêne ma destûr danê an nêdanê. Yanî ya izin çıkar ya çıkmaz. Enê numarayê nasnameyê, yanî kimlik numarası, TC kimlik numarası uymasın. Ma zî tek tek senatkarên xo, ma vajê kî tîyatrocîyên xo, numreyê mi ey guretî dey, 10 roj cuwa pê qebul ame. Şima eşkî konferans salonê de bimbarek. Ma ser guriyay, guriyay, guriyay xeftiyay, ez şû Çermîr, şû Sîwerek, di rey şû Erganî, yo rey şû Elazığ, yo rey şû Bîngol. Diyarbekirî şaraber, yanî ilçe, şaraber, Zazakî von şaraber, Kurd vonî şareder, ma ber, yanî ber, qatı. Êdî mi çi şaraber nêverda ez gêre. Meslek Destek mesela ma vajî dernegê Sêwreg, êdî Çolîg, sobna ta çar heb dernegê Zazay, Zazon estî, dawetê ina şew kerdî. Bacê jê sebe şewê Gaxan Dicle Üniversitesi de ronere. Telefon ser sobe ame, jo sekreter vona ma şewê şima îptal kerd. Xeyr a, çi domya, qey ona ben, şima inê heq ça ra gênî, ma hend mesref kerdî, senetkarê ma Ewropa ra gênî, nat wet. Yanî ma yo şexisnik nêgurî kê, yo Zazay xo ser ma nê kar kên, ma hend çî kerd. Tam yo hefte basın, haq ci ra von, öğretim görevlisi, îro ra pîya, ey mi şawit uca, ey mi şawit uca, ey uca ra mi şawit uca. Peynî qelemê rektor mi ra va, va ti ma ra çi wazê? Va ma tadîlat dest, o sebeb ma îptal kerd. Şima tadîlatê şima ma nêmedene, îzin medene. Yanî şima senî unîversîteyê kî şima unîversîte bir yıl içinde. Yo ser programê xo çi yo, eşkera o. Yanî enê keyfî yo guro. Ez îno nêkena, yeqîn pê nona, înaman ben. Vatê ma ra çi wazê? Mi va, mi mexdûr mekin, yo salon mi mojne. Va ma zerrê sinirê unîversîte tepîya ma nêşkên çi kar bikir. Mi va zerrê unîversîte qebul. Yanî öğrenci konferans salonları var. Yo bidir. Ek dilekçe. Mi da ponc roja kongre salonî onarim esto, va ma sobna salon ez nêdon. Neyse, ez ame şiya walîlîk, qelemê ci ra nişta ro. Ma geru, çî nimrê yînê kî newra dey, newra yona. Îzin ma dîya. Ponc rojo, şeş rojo ma en adres bedilneyîş ser gurîyê. Bir cümle Türkçe özetlersem, biz Dicle Üniversitesi'nde bir ay çalıştık. Dicle Üniversitesi'nde burada öğrenci arkadaşlarımız var. Oradaki öğrenciler oradaki salonu tıka basa 20 öğrenci çalışıyordu. Ama bizi son 4-5 gün kala bizi buraya yönlendirdiler. Ma erşawitê etya. Ma zan, madem ki ma îzin gureto, tamam, ma xeytîye ponc rojî ma na adreso newe. Embazên, ez çiyo ke wazeno vajî zaf derg mekerî. Ma Zazay hetonê ke mekirî partî, mekirî pêkar, yanî dernek, mekirî rojname, televîzyon, radyo. Ma hetonê xo xurt mekirî, ço vatê ma goş nêdono cidî, o ma nêresenî cey zî. O semeda zî ma Zazay destirmay tey nat û wet. Her wextê weçîneyîşî yeno, vîneyîşî yeno, şenî ray don A, B, C, D, welhasil çond elfaba, çond reqam estê, şen ray xo don ey partîyon. Ey nor xizmet kenê. Uca zonê ma qise nêkenê, nênusênê. Ma zî waştê yo hereketo sîyasî runir sey Zazay xo ser sebeb bo. Ez derg mekirî, ma Ma heqlî, wêr heqî. Ina şayîya sernewîya ki Gaxan ma itya de neya ru, 2024, 21 Şibat, 21 Şibat, mangê Şibat, aşmê Şibat, ma Dêrsim id rojê zonê dinya, Dil Günü. Dinya de zî jo konferans yo ona pêateyîş hojî nonê ro. Bir hîrê bînterê çeherê, bir bînterê benî. Eger ma raşt ponc, raşt xeftê, raşt guriyesî, ma benî teşkîlat, adresê ma belî benê, xebatê ma belî bina, ew wext yeno hesab û ma hesab bikiro. Çi kes ma hesab nîkeno, seba kî ma quwetî nîyê, ma pîya nîyê. Semê pîyabeyîşê ma, ameyîşê şima, şima reyna zî xeyr amê, ez vatê xo tîya de.